Halo guys, selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan kami di AGM Channel yang baru. Kali ini AGM Channel kedapatan motor Scoopy New ya, yang terbaru ya. Anda perhatikan. Mesinnya sudah ini Mas Bro. Tidak ada engkol starternya. Oke Mas Bro, keluarnya yaitu motor ini timbul suara ngorok dalam bahasa bengkelnya ya. Cuman masnya yang punya dibilang ada suara ngorok begitu ya. Jadi kalau dipakai jalan itu ada suara ngorok, tapi hanya di titik tertentu. Jadi contoh misalkan mau start, itu kan mulai dia ada ngorok-ngoroknya gitu. Nanti 20 sudah itu mulai ngorok terus itu. Nanti gas tinggi sekitar 60 ke atas hilang dah. 60 ke atas ya Mas hilang gitu ya. 60 ke atas hilang. Pokoknya di bawah 60 dia mulai ngorok lagi. Oke, nah ini cerita sampai motor ini mau dijual sama masnya ini ya. Gara-gara habis beli motornya ini ngorok dikira sakit ya. Oke, nah ya memang sakit ya. Tapi sakitnya menurut saya adalah sakit konstruksi. Oke, sakit konstruksi Mas Bro ya kan. Kemudian untuk mencarinya, sekarang untuk mencarinya ya, saya tunjukkan dulu. Nanti akan saya tunjukkan untuk mencarinya. Oke. Oke Mas Bro, Anda perhatikan. Ini kalau digas di RPM berapa ya? Pokoknya 0 sampai sekitar 20-an malah. Nanti akan muncul. Mas Bro, bisa dipahami suaranya ada rorok. Tapi kalau ditinggikan lagi hilang nanti. Oke, jadi di titik itu dia menimbulkan suara itu aja intinya. Oke, kemudian bagaimana cara mencarinya? Saya matikan dulu ya. Sudah. Oke Mas Bro, kita buka dulu ya. Oke, caranya begini Mas Bro. Ingat ya, jangan pandang kotornya. Oke, karena kita adalah tutorial mencari penyakit ngorok. Oke, setelah kita keluarkan begini ya, kemudian kita hidupin Mas Bro. Anda perhatikan suaranya ini tidak ada ya, maksudnya suara ngorok ya. Saya gas ya, saya gas Mas Bro. Ini saya. Oke Mas Bro, saya pastikan suara ngorok tidak ada. Ingat, mau ada suara krok ya? Nggak ada. Oke, sekarang bagaimana? Kita tutup lagi. Berawal ini kan ada beberapa lapis toh. Ada tutup yang aluminium dan ada tutup yang plastik. Oke, kita tutup. Kita pasang tutup yang aluminium dulu. Oke. Oke, coba kita baut satu saja ya. Perhatikan yang ini yang saya gas. Oke Mas Bro, kita pasang baut satu, tetap tidak bunyi ngoroknya atau tidak ada ngoroknya. Kita pasang semuanya sekarang.
Oke Mas Bro, sekarang kita bangun. Oke Mas Bro, mencari penyakit itu kalau saya mengumpamakan seperti kita mencari alamat. Ya, contoh AGM Channel. AGM Channel itu ada di mana? Ada di Jawa Timur. Jawa Timur mana? Jawa Timur Jember, semakin menyempit ya. Jawa Timur mana? Jawa Timur Jember mana? Jember kampus. Jadi menyempit. Oke, akhirnya ketemunya di jalan apa, di nomor berapa. Oke Mas Bro, bisa dipahami? Sama seperti kita mencari penyakit ngorok ini. Pertama kita deteksi bahwa dia ngorok ada di sekitar sini. Ya, di sini ini CVT. Oke, kemudian kita cari di CVT itu ada di mana. CVT kita buka, ya tutupnya kita buka, ya tidak ada. Tutupnya kita pasang, tidak ada. Kemudian kita cari lagi, ya begitu kan. Nah, ini sudah tertutup lagi, tidak ada. Tinggal ini Mas Bro. Ya, jadi kalau kita ngomong RT RW-nya tinggal ini. Nah, apakah ini di RT berapa, di RW berapa nanti kita cek lagi. Oke, kita pasang ini. Oke, sekarang kita gas. Nah, muncul kan? Oke Mas Bro, kita pasang seperti di awal muncul. Sekarang kita buka lagi, artinya begini. Kita sudah menemukan bahwa penyakitnya itu ada pada plastik ini Mas Bro. Mungkin pantulan suara ya, dari pantul itu. suara itu menimbulkan suara khusus ya. Ya, Jadi karena ini plastik. ya, sekarang ini juga ada RT RW-nya. Kita pisahkan RT RW-nya. Nah, kita pisahkan RT RW-nya. Oke, keluar sudah, tinggal ini saja. Ini kita pasang. Sabar Pak Sadi. Kamu satunya tadi. Oke, oh ini. Oke, sini. Oke Mas Bro, tidak ada suaranya. Suaranya tinggal di sini yang bikin nyorok. Kemudian bagaimana langkahnya? Sama coba sih dah. Iya, Coba jelas coba. kok. Kok nek kok ngakali gampang coba game laku. Nggih. Ngorok-ngoroknya. Hilang. Mau kan saya gawe iki. Saya kita lepas iki. Lah kok iki kan notong kok ditoto kok dibentuk iki supaya nek gak muni. Apa diwenehi apa ta kok diwenehi karet apa ta? Monggo Mas dicoba riyen iki. Iya, kok muni. Heeh. Mas Ihsan numpung di sini kok. Awas. Oke Mas Bro, sekarang tinggal ini bikin suara nih bagaimana nih supaya tidak timbul suara ini. Mbok redam gitu kan. Ya itu. Kurang besar Mas Bro. Kalau ini ada lebih gede lagi enak nih. Masuk di sini. Nah. Itu sama kayak keluarnya motor Mas Yuda. Iya, sama kayak motor Mas juga.
Permisi. Awas, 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 awas. Mas sini. Ya. Baca terus. Mari mas. Hilang. Nah. Cek terus. Oke mas bro, katanya yang punya hilang sudah suaranya. Oke, berarti letak permasalahannya ada di sini. Dan sekarang pertanyaannya, ini supaya redam bagaimana kan intinya begitu ya. Nah, menurut pandangan saya, ini dikasih paralon ya, carikan paralon supaya set begitu. Kemudian ini dikasih redaman nanti. Sudah gede ya. Ini masih pengen ngilang no lah ceritanya. Iya. Pengen ngilang no suara ngorok. Wih, kesel berkali suara nih ngorok-ngorok gitu mas. Nah kan lo. Oke mas bro, jadi ini menurut analisa dan menurut perundingan sama konsumen, ini lebih baik dicopot saja ya, karena ini mau bikin ngorok ini suara ini. Yang intinya udara tadi kan dari dalam itu muter di sini, akhirnya ini malah menimbulkan suara seperti klakson keong itu mas bro ya. Nah ini gitu. Oke, ini kalau dicopot ini sudah nyaman enak ini. Oke, efek sampingnya tidak ada mas bro, efek sampingnya tidak ada, sudah saya urus. Ini udara muter di sini ya, supaya kotoran tidak langsung terhisap, jadi seperti penghalang begitu mas bro ya. Panjenengan kalau mau aman itu nanti di sini dikasih tambahan, dikasih apa namanya itu spon itu mas bro, supaya dia bisa menyaring. Oke, nah ini menurut perundingan mending dicopot saja, yang penting suaranya hilang. Oke ya, ada bagus. Oke mas bro, itulah caranya kita bagaimana mencari penyakitnya. Jadi berawal dari besar kita perkecil sampai kecil. Soal terakhir tindakan, monggo nanti penjenengan kondisikan kayak begini. Kalau sudah ketemu di titik ini, nanti misalkan mau mengakal, nanti bisa diakal bagaimana supaya tidak menimbulkan suara. Oke, bisa dipahami ya. Oke, terima kasih kepada saudara-saudaraku yang telah subscribe, like, komen, dan share video-video saya. Semoga bermanfaat untuk panjenengan semua ya. Jangan lupa selalu nyalakan tombol lonceng agar panjenengan tidak ketinggalan dari video-video AGM terbaru. Oke? Biarpun sedikit, semoga bermanfaat. Cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam dari kami, AGM Channel. Ini ya.